मनाते हैं, इसलिए हम लोग बुद्धि जयंती को मनाते हैं। ये हमारे खुश होते हैं। Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thana o kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni najirmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja cartridge, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai. BSF ni naisingmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja kartus, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thanao kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni naisingmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja kartus, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thanao kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni naisingmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja kartus, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thanao kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni naisingmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja kartus, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thanao kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni naisingmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja kartus, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thanao kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni naisingmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja kartus, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor Ali romjakha. Amtoli thanao kokthum panda khlaiwi abo haino saklai rikha Salthang Hakhorni Police Super Doctor Kiran Kumar Kher. Police tei BSF ni naisingmung bai Amtoli thana bai khopjak Moti Nogoro pistol kainwi magazine, 7 round taja kartus, Phensedyl abo tablet, Bangladesh ni rang tei rang lekhajaknai machine mankha. O patimungo amchaini mung gwnang phekjaknai manwi phalnai Sundor. কি করছো?